Anyalaki din! Sa baling at ugali na niya na ininga niya. Apay ka din, lakay. Amin labanag, ibaga na anala ka. Ay, bayam ang mga nunangi na amin akagawaan na. Huh? Awan mo ti makita kagawaan na balay ta. Ay na, bayamon lakay. Di kan agsao, tanumangag na data. Sigurado ang masakitan tirik na na. Dahil nga rin pa iti madirgang kwa na. No iso tagsao, tinamalapdan tingiwat na. No iso ti makangag, ay na. Uray la makagura iti dekada. Nalakamagayam ti washing machine. Kunak ano nangina. Depende nga ta iti branda. Ay po kasi. Gimatang danuber iti washing machine da. 9,000 kano ti alada. Kunak ano 50,000. Na, di ka ba nagsasauti kasta? Tawan basing masin tayo. Doon nala ka. Apay nga ron di ka gata. Awan nga raw ti paggatang. Oh, ba't lagayam? Awan gayam kwartam. Ngam ibagang pelang adala ka ti 9,000. Ha? Di mo man lapsig tag sa ose ka iding. Tano kasta ta aramidam ay na. Ay ibad-badik mo tibukod mo adaban. Anya? Agasaman, nalpas adagos ti panagirik na pare mansaw. Ewi ka ron. May at talaga di treasure na. Wana, tadi makina. Sa nakaslada ito'y usar tayo amano-manaw. Ewi ka. Bumanog pa iti saka. Ay na. Imbaga na pima na mapalin tayo abulutan. Ng basit pa na ito'y pagay tayo. Wana raud. Sa bagay. Sana mamaminsan may. Buludan tayo intun sumarunaw. Barang mamulaan tayo amin daytoy kinalang tayo. Huwag nga ron niya. Mala, ito rin na kitindar arabi nito. Tapos makaawit na matan. Sa bali style magkayam jay tracer damen saw Ikaw daw kagat-gatang dadayday. Iso malagayam nga itadala ngay nosar. Ay nangalaan da ngay ka na. Of course, ijay pharmacy. Parmasi nga. Uy! Anya parmasay. Kano agas tila ko ijay parmasay. Oh, among gayam. Kitno agas tila ko ijay pharmacy. Di among matan. Nga di paglakwan iti kakasta makina, tinagatangan ta. Unangam sa dino alugar ti konak. Ay, sorry ay ini. Dita gayam ti kahit mo adamagay. Piloso po kanto mga main. Ay, tsaka mo, noong nagkatangan ta. Jakbot na damag. Kahit manunga iti pinanggatang da ka na. 45,000 ka no. Nangilang ron. Anya? Nalakaki diya. Nalakakit digin kan. Ti 45,000. Una, kuna no 100,000. Taiso tinangina. Adya. Si Kabit Milda. Di mo man tulad-tulad ang tinagalas ng ugali ti inam. Tatang! Amom asan ama iparbang. Tuladam kiti. Ay, hindi talamang sir-sir mo tiyar aramidan nyo, tatang. At nagar, palakpakan kayo. Nga uray nagalas na ramit nyo. Ha? No amom asaanan ama iparbang. Ti aramidin ti inaman niya. Di mo tuladan. Kas kuma iti aramid nyo amang istorya iti karuba. Naimbag pa'y katakwana. Tamakagat-gatang na iti kagawaan na. Datayo nga, awan applause! Anya? Gimatang ka lang ano doon iti cellphone mo, dahi tapay lang ang modelo. Kat, isong nga ti kayat kao. Kat,
Manong ay tinanggatang mo iti dayta. 7,000. Ay, nalaka ah. Sa bagay, second hand. Anya analaka? Saan analaka para kanyak daytaoy? No 20 pesos kumaa. Isaw tinalaka. Anya? Ay na. Binagbagaan na kanitatang idilaang kalman. Ngam kaslawam mo tinangagmaw. Ha? Di yo man ibagaday tan nalaka. Tano sa bali at tao ti makangag. Amangan no sa bali pa iti panangawat da. Anya? Gawan, amangan no sa palpalan da kayo pa igaday. Saan kayo ang makasungbat ala? What? Gawan, ay, minda, no nalaka nga raw ti 7,000 na cellphone. Apay nga raw, adi kagkatang iti cellphone mo. Apay nga raw, ngan ano samday takipad a cellphone mo. Anya? Apay, kano ka kadingagpas ngay, Marisa? Itaabulan ti expected man ko na. Iso nga isambot ko man nga ipadait da ito'y lamping. Ay, katuan na. Ay na, saan ang napadpadasan ni Minda tinagusar iti kakasta? Anya ngay nga rod nana. Daya per amin Throw away amin nga usar na. Ay, kastaya nana. Mayat Ay, katuan na. San amarigatan nga aglaba? Ay, mayat anana. Mayat kumapay no mga la iti throw away a pajama kan t-shirt ti anak na. Kit, anya ngay. Di ka nakasumbat, kini Marisa ita ini. Nang kitaan namot ay iti throw away a pantalon kan t-shirt. Ay na, saan gamin alasaya at imbagam at throw away amin nga usar ni Minda. Katuan mo, saan ang nagar-aramat iti lamping? Daya per akanayon engem daw-dawatan namot amin nga igatag na. Atiw ni Marisa ni Minda, taamunan nga aginot. Oray ada kwarta na. Anya? Kat isubot. No kumaagusar iti lampin, minus gastos. Ngam sadot mat ngamin nga aglaba. Kunam lanubak lang, tadaya per akanayon, kat agdaw-dawat laang mo't iti pagkatang na ti Jaski. Ay unay mo day tanlunsyo. Ibabam mo unay yun ti anak ta. Saan al pa nang ibabaday ta? Ta sa anak mo't atanga, tapno ibabak ti anak ko. Ngam ibagbagak lang ti pulo. Anya? Paray, pasensyaan nyo kumalatan ati ina. Un paray, awan ti parikot iti dayta. Amok mo ti ugali na. Ay, muna yan ayan ni nanang. Di na pampanunutan ti bagbagana. Anya rod ngay, talaga kasta ha. Ugali na mo siguro paray. Ay, mangibabain. Agpadadang kiniminda iti ugalay. Ha? Pati ni Mindaya pare. Ay, nawon paray. Iso akanayon ko abagbagaan. Ngam awan mo lata. Awan, ano kasta? Sandan amabagaan, no na ito lang daytan nga ugali daw. Ay, anyan. Mangibabain da ka pamilya. Ay na, anos lang pare. Talaga kasta. Agduduma tayo ti ugali pare. Nung mabalin ko maaplaster at dagiting iwat da, ay na. Nabayagan ngay nalamit ka. Ah, anya? Wan paray ay naaya. Mababainak at talagan iti aramid da. Kaslay suda lang ti kasta ti ugalin at ito'y barangay tayaw. Sana all throw away. Anya, true away bakit? Ni nana ining ulit-ulitin nakit di kanyak at throw away kano ti usarjay apo na. Ay na, pinaapalan na kamanin ako na akon bakit? Ay,
Ganun parikot idin ni Densyo. Agpadpada da kano iti ugali ni nanang na ni ading na. Kaslawan mat ngamin lakay. No daduma, nauyaw mat laang ni Minda. Kasla iti inana mat laang. So, kinuna ni Densyo. Ano kumanala ka plasteran nagiting iwat na. Inarabid na. Ay na, nagalas mo igayam dahil taarupam ining. Anya, Ikit isumat. Ingka ka di agsarming. kano nagbagbag titam iday ti kinapintas ka? Na, Adya nagbabagtitan. Kano pilikot nak. ha? Ikit isumat. Ay na, si Kamo Lunsyo, napalabas, saanan anaskan nga ulit-ulitan. Apa iya, di mo kaya't alagi puntiin na ramin mo. Ay, basta! Ay, nalunsyo, ang tanda ka ko na. Apay ka di ibagam anagalas ti rupa ka. Ikit isumat. Ay, nakunam lang day taga putawan ngipon kaw. Yeah. Ngam no ang papustiso ak. Ay, nasigurado, adaw ti mailawan kanya. Nya. Ay, agraraman kamot abak pa kita. Kay ti sumag, sapay umad, adaw ti mababaakan itan. Ay na, awan ti mangayat ken kainin. Isungarod a pilikot nak. Karo ita, tabakit ka na. Kun nagalas payag ti ugalit. Anya! Mapantayaw, ijay ayanda Marisa. Engam na Saan man na natilay bagbagayo ijay? Wan, danag yun aya. Wan kayo awan? Ngam no adamanan makita yo ijay? Ay siyaos. Di yan tumanan malapdan ti agsiyaw. Anya? Ay si Kaminda, may sagamit. Kunam lano ado ti kwartam no agsasao ka? Pasig mo ta dinawat amin na kwartam. Ay, ni manong mat. Ay pudno sa ibagbaga ni Densyo. Isu adenggan nyo ana sayaat. Ha? Sa bali gamin ka ti ugali yo. Kasla kayo ganso. Nga umat atidag titingid na. Makasim kayo lang iti istoryaan nyo. Huh! Ay na, huston, di na kami pagtinulungan. Awan laka, day tamang dilaw, tar aramidan niyo. Dilawan da kayo Tasaan nga rod anasaya at aramidan niyaw. Anya, Bala, ito yun. Tayo kayo tumulong agluto. Saan ba rin nga inton pinang sa kayo subang sangpot? Nay, nagpapustiso ka gaya man, Marisa. Ha? Wala na, kahit manungay ti pinagpapustisaw. 2,000 na. 2,000 namin na ita? Wala na, ay? Naglaka mo da itan? Ha? Kano jay daduma ka 6,000? Amangan mo no lokal day tapustisaw. Ay, jak amo anana. Tinapatag, nakapagpustiso ako. Kanya di ko namitay nana. Nalaka di pustiso ni bakit ko? One no bar. Nalakagayang para kada kayo. Katapay nga rod adi ka agpapustiso ngayon nana. Ha? Ingka na agpapustiso. Sa nabalit nalakamat. Anya? Una na. Ingka agpapustiso. Barang pumintas ka basit. Anya? Si kamot lakay. Apay nga imbagam tikas jay kininana ining. Ay na. Barang agnaka ma. Anya? Ay na. Husto lang dinaramid ko. Tapno agnaka mamat. Tanong baybay anak na yun. Awa na. Isu taramidan na. Sa bagay, husto ka lakay. Ay nawan bakit.
Iso bayam lang. Tapno nagnakimam. Tapno saan nga amin abanag at pakibiyangan da. Ngam amangan mo nuguraan da ka. Ay na, awan ti bibiyang ko bakit. Nagsakit tinakim na. Good for health. Pumintas ka no basit. Na, sakti pang pangagaman niya. Na, Pudno mo timbaga na kika. No nalakat ti 2,000. Ang kangarot agpapustaso. Bareng pumintas ka basit nga agpeso. ay na, di nakman pag-high-blooded si Kalunsaw. Kasta mo tiwasing. Gumatang kayo man ini. Tapno saan tayo amarigatan nga aglaba. Sa nabali, tadala ka laing mo. Ha? Kan sumaksakitan ti sakak. Ang mga tracer nga, bakit? Iso nga agatan ka man, iti di makina at tracer. Sa nabali, tadala ka laing mo ti 45,000 ako na. Iso nga ala, ka magirwan iti kasta agatan. Tapno makagatang tayo mo, iti kagawaan tayo. Ha? Kang runaan na niya. Tapno makapagpusteso kan. Sa nabali, ta iso ti kalakaan. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, asino nga ingatan ti daduma amayaban amabalin at ang danan? Apay, kurang kami aya. Kurang May sapay ko maalalaki. Tapno malpasyo adago si paramid ko. Ni Pedro nga friend. Amang ano kayat naman ti makitang dan. Ha? Kahit na nga ti makitang danday tiyay. Damag ko bimaknangan ka. Amang ano di na kayat. Bimak nang mga ibagbagamot. Makitang tangdan mat. Kasta aya. Malaman nga ron, tayo nakman ijabalada yung badamdama. Barang kayat naman yung maintun bigan. Wana. Pada sa makasarita barang kayat na. Tapno adda nga rod ti kadwami. Imayak, tadamagin ka kumano kayat mo ti makitang dan intun bigan. Kanya ti paramid mo. Agpuros kayo kumaitimulak at arong kinokra. Medyo hado nga minday dyan. Isa masapul met nga do kayo. Kas na ya? Ay kayo na, umaya. Ay na, agyaman ako na kasta. Ni bakit mo ay kayam? Amang ano kayat naman. Kwa. At kami yung trabaho na intun migat. So, asya klar nga ti makaumay. Sige, awan pa rin ko titi dayta. Awan gaya. Agbalo na ka ni? Wano, agpakan ka iti pangal daw. Agpakanak siyempre, si kakit di man. Aglutak iti kanan tayo. O sige, umayak intun bigat. Anya? Mapan ka makitangdan, ijay ayan da bakla inton bigat ko nam lakay. Uwan bakit? Imay kami itay, kit aw-awisan nak, mapana ka. Sino ngay nga tati kakadwam nga agtrabaho ijay ayan na. Siguro da Guria. Insumati ka na yun na nga ayaban. Kasta aya. Kat kita ama, ang mga nutil-tilan tumanan ti pagchichismisan da ijay. Kaya ura pa agchichismis da. Anya bibiyang ko nga dita. Sa bagay matkit di ang ti ko na, kita laang ta mga numairamraman kan tumanan. Amumatan da gijay aparswa, chismis ti amuda. Ne, apay ngay. Agalas 9. Ngamawan pa'y lang da dya, Pedro. Wan nga raw, saan samot nga umay. Una yan ni Pedro. Nagwanmot ako nam. Wan nga ron.
Wan mat awan di kalman. Ngam awan pa'y mga umay. Anyamat tan. Nagbabawi ang nga ta? Naimbag kumamat. No inchat na kiti messenger asana makaumay tapno amok. Anya lakit din ni Pedro. Mala, ituloy tayo latang dagpuros. Umay no umay, saan no saan? Malpas tayo latamat, ah? Unay kamatan, Pedro. Panagmemerindan sa kalasmangsangpet. Ay na, pasensya kayo kumana. Adalang kami nakataktak iyo balay. Iso nalatawak ngay may. Anya? Ala, kahit makimirinda ka ro na. Katwa na, agmeryendakan, ta ituloy tayo ti agpuros inton madamdama. Wen, da kayo ti mangituloy tagawid ang mutin ni balay. Inang agluti ti pangaldawan tayo. Ay wun kaimasom ti aglutawan. Ay, wala na. Anya lagi din. Amuyo man tan. Basic para kanya kung panagluto lang. Sigurado nga ado ti makanyo. Ala, kat magandang Ay wana, nagbanglo ti si Daan nga inluto. Kaano ay nagluto ak iti nagbangsit si Kaman. Alaman Pedro, mangala kami tiniti plato. Makaamukan nga gao. Ipabalay mo. Wan sige, mangan kayo lata. Ha? Apay, si Kangay. Saan ka amangan? Ala, mangan kayo lata. Anya kalakit din aya. Mangan tayo Alangan asaan ka amangan? Wan ka di, mangan kayo lata. Ay, mangan ka. Numabisin ka ijabangkag. Amangan numaulaw ka. Makabasbaso laktoki din. Ne, apay ngay lakay. Aglutluto ka mat iti si Daan. Wan bagan, mabisi na kaming gayet. Anya, apay, saan ka di nagpakanday di abakla? Saan nga ron? Agpatrabaho, gamdi maagpakan ti Jaski abakla. Anya, ti awanan bain abakla? Kundi patrabaho, ngam saan nga agpakan, ay salpagkit di. Wan nga ron, law-lawan kun anapan. Oray ko lang na bisbisi na nagtrabaho. Ay nalakay, nukas tamot laang, uray saan kanton amap-mapan inton sumarunong agayam. Saan na talaga bakit? Saan na maulit? Ha? Masabat ko lang day di abakla. Talaga pagsasawak iti saan amalamlamot, ay marurudak man. Ay, asino nga tanda ay apakadat duma, malaksid kada kayaw. Da kayo man tata. No asino ti amuyo ang mabalin amayaban. Asino ay ati kakadua managpuraw sa jaya ni Baklay din namin siya nga aldaw. Ha? Kwa, ninanadurin ka ni Pedro tata. Wen gayam, inakman padasan nga yaban ni Pedro no kayat na. Wan tata. Tapno adda kadwami nga agpuros iti mulayo no bilang laang. Mala, inak nga ruda, ingurya. Wen gayam, uray saan kayo nga agbalaw nintun bigat. Tadak mo't nga agluto iti kaninyaw. Wan tata. Wan tata, maya ka daw mo papanakin ton bigat. Agyaman ak unay Awan nga min ti daduma amaya bak. Kasta ka di tata. Naimbaglangan tanalagip ka. Wan tata, adak lang mo dito'y balay, nukas dyan nga awan pakitang danak tata. Mala, kit umay ka nga rod intun bigat. Wan tata, ewan gayam, agbalo na ka di, wan mo saan? Ay na, kit uray sa anin si kakit di might. Adak, mat nga agluto iti pangaldaw tayaw. Sige, wan tata, umaya.
Alakit, mangantayon Agao kayo latan iti kaninyaw. Wan tata. Di kay agbabain, tasan ang saya at ti managbabain. Ay wan Nay, Pedraw, mangan kamutin Sige lang, tata. Mangan kayo lata. Anya? Alangan asaan ka manin amangan? Paimportante matan dahito akadwa makitangdan. Anyan tulaangan ti panunutan ni Tata Bursyo. Ala, mangan kayo lata. Mangan tayo kidain. Pedraw, anya nga ti pamigsam nga agtrabaho no saan ka amangan. Anya, saan anagpakan nila kay Bursyo, lakay? Saan nga rod bakit? Isong naglut-lutak manan iti kanak. Nabisinana ka nagtrabaho. Tiyawanan bain alakay? Kundi pa trabaho, ngam saan mat nga agpakan? Anya nga iti pamigsayo no kas jay ti aramid na. Hindi ka man namoy ti day lakay. Ay no, masabat ko la day jay alakay. Uray lakay, pagsasawak ko nagtumag. Ha? Awan ti pilpilyak. Bakit man wano lakay, no amok abidot da, ay kat pagsasawak ka talaga. Aniya, imbaga ni Pedro sa anak ang nagpakan? One, imbaga na kanyak, asaan ka kano anagpakan idi na minsan nga inayabam anagpuros. What? Awanan kamat iti baina niya. Kundi ayab ka iti tangdanam nga agtrabaho, ngam di kamat agpakan, di kalagbain. Ay, mabitlaan nga. Anyat ibagbaga ma sa anak ang nagpakan. Kat nagluto akmat, iti sidaan di imay ni Pedro di panggag ko. Anya? Unay na Ellen, nagpakanak mo ti dia. Kan may isa, pilpilitin minilakay mo amangan. Ngamisumot ti pa importante. Sa ita, siyak pa'y analangdan ti pinagbalin niyo adagas. Anya? Ala, di ka madalagan. Tayo kaano man, saan kon ngayaban nila kay mo? Ha! Tsak mat nila kayat ti pa importante kas kenkwana. Ay ayaban mat amangan. Ngam sige. Sa agipulong ken ka. Sikaman, kas kalat tanga amamati adagos asaan ka pa nagdamag mo muna. Just kengkit di Anya? Kasta ti imbaga nagayam kinibakat na? Wen, imbaga na ka no asa anak anagpaka ni dinaminsan anagpuros tayo. Anya? Ay una yan dayjay a Pedro. Amin tayo ngarudan kat pilpilitan tayo amangan. Ngam di namat kayat. Sa ita, si kapay ti dakas. Just kita kitiya. Nangruna day diyang Ellen. Agdamag kumamit nga umuna. Sakbay amamati ititiltilang ipulpulong nila kay niya. Isupay, Hawanan na talaga. Pulos ajak ayaban inton sumaruno ang panagpupuros. Jakman kaya tikas diyang ugali ta. Ay, wan Agasam da ita. Naladaw nga imay. Ngam inconsider ko latta ti may sangal daw na. Ngam ita, siyak pa'y ti dakas asaan ka no anagpakan. Di oray di tada man. Ha! Hasino da kumangay man. Ha! Anya laki di na ya. Nay, niilin mo dahito sumungat. Ay! Da kayong agpatpatarabaho! Agpakan kayo mata! No saan nyo amasango ti agpakan, agurder kayo, tapno saan amabisinan, dagiti ay ayaban nyo. Nay. Anya ti bagbaga masana ka nagpakan. Kun nagluto akmay ti tinangaldawan may. Anya? Kun may siya, manaw nga ulay kay bagbaga kun ni Pedro amangan. Mangan, ngam di namut kayat. Anya? Sa ita, siya pa'y gayam ti pinagbalin nyo adakais. Anya laki dinaya. Naku na namat ngamin, asaan kayo kano anagpakan? Ay, ulbaw nga asawam. Awan manaknakam na. Anya? Hamaw, Melaine, iti kinabayag ko aman ang tangdan iti tattaw, da kayo lang nga agasawa tina-encounter ko wakastaw.
Ha, pulaos asaan na maulit nga yabak nila kay baw. Ha? Nagalas to ugali yung asawa. Pa-importante kayo launay. Nagalas at talaga ti ugali dagijay nga agasawa. Ay, wan nga raw. Kunak no nakatulog ak. Saan mo't gayam? Pinagbalindak pa yadakay asa anak ka nung agpakpakan no agpatpatrabaho ak. Una yun. Ay, iso ako na. Saan na maulit nga yabak ni Pidraw? Tanay, nakababain mo kingkwana? Saan ang mga no ayapan? Sana ibagakan-bagan na? Asa anak ka nagpakan? Ay, salbag. Ala, saan mo ngay ayaban no kasjay damulaang? Sakit laang ti ulo. Ay, wine. Sakit at talaga ti ulaw. Naimbag kumamot no agdamag nga umuna di baka na. Sana kasdi, basta latan nga agsasaw iti sana nasaya di dakit agbay na. Paimportante dalaunay. O na yan di ka sa biyag. Awan mo din tagpatangdan. Ha? Inak man ijadayan ton madamdama bakit? Barang at dati makita ka pakitang dana. Ay, wan man tani. Awan manin ti bagas tayon. Awanin ti maisaang. Wan bakit? Di ka matanagan. Tarumwarak inton madamdama. Apay ngay nga ipadamdaman paylaang. Numabalin mo nga aramiden itan. Ah, ala, inak nga rodan bakit? Siga manggaan bakla. Ha? Si ka, Pedro? Saan kumamot at tiltilay pulpulong mo kinabakit mo, ah? Ah, Ibagbagam kan ko na, asa anak ka nagpakan, idineban ka nagpuro si jibangkad ko. Unay mo dayta na kinaulpod mo. anya? Ni bakit mo mat, na mati adago si di bagbagam. Asaan pa nagdamag nupod no, wano saan? Ah, kwa. Makapasuron kayo nga gasawa, idi imay ka nakitangdan. Naladaw ka pa nga imay. Di ka lagbayin mat. Ita, siyak tinagbali na dakas. Ah, bakla. Pasensya ako mara. Sana na maulit. Ah, amangan mo agayab ka manan. Awan nga minti pakitang tangdana kita kahit. Ay, ure agayabak. Tsak kayat ngayaban ka. Paimportante ka lang unay. No ibagada ngamin amangan-mangan. Saan nga dupay lang ibagbagam? Sa mo mapanibagbagay titatawa sa anak ka nagpakan? Salbang gagindi. Anya? Awan, saan kan ngayaban ko nakumat? Awan bebiyang ko, no awan ti pakitang danamon. Ay, awan. Ure agan ano ka. Saan kan ngayaban iti ka anuman? Tata? Anya gapaw, amapan mo'y bagbagay iti tattaw. Asa anak ka nagpakan, di nagpatrabaho ak. Awanan ka iti bay na lalakay. Awan serserbe makasarsarita. Kas lasaan ka lalakay. Anya? Jak kayat at ang tangdanan ti kasking ka. Paimportante ka launay. Awan nga min no kastamlaeng. Dadaalam di mapan mo pakitang tangdanan. Awanang ti mayat ang mga yabkin ka. Tata? Imbes ang mayat ti tawa tumulong king ka. Ngam kasta kayo mga bain. Nang rona di nang iwat nga asawam. Di na mo ti tangtangabon na. Damom amabalin na pakitang danan, mare? Ay, ado ka. Ngam saan ka akayat nga ayaban akadwa? Ha? Nakababain yamin kada kayo nga agasawa. Amangan no ibagbagam tumanan, asaan nga agpakpakan ti manang tangdan. Anya? Isu nga uray kurang kami. Saan da ka nga ayaban ta paimportante ka launay? Liman lalakyan ka, kasta ti ugalim. Unay mo tinday ta pa nagsasaunsi ka, gurya. Katpadumat! No saan kumakas jet indandanon mo kinibakat mo? At dalat ta kumamot ti agayabkan ka? Ngam anya ngay nga rod, day ta ti ganabam iti kinangiwat mo alalaki ka, salbag ka. Anya? Bueno papagayam,
Ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay na, nagagit at talaga ni bakit mo ha, pare. Wala pare. Agasem manday ta. Kumplito timpabalon na king ka. Ada ti merienda, kape, ken naimas asiday. Wala pare. Dahil ti maibidak mo't nga ugali ni bagat ko. Ay katrumbang lang nga pare. Taasawam kit nga ron. Ngam ay na. Nay, apay pare. Nagagit ang agpay so pare. Ngam ay na. Kasla maburi ak mo't tanggang kwa na. Anya? Ay, unay mo daytan pare. Apay pabuya ya, tapno maburing ka. Ay, Ay na, kunak manan pare. Swerte ka iti asawam. Gaputa napintas ken nagagay. Iso nga awanan ti sa pulang pay kinkwa na pare. ay na. Uray pintas na amin na napintas pare. Uray gagat na amin ang agagat. No kurang mat iti performance. Kaslawan ti Serbina pare. Anya? Hun pare. Di uray man dyan nakapoy ti pamagina. Kan awan unay ti itsura na. Basta mayat ti performance na. Mayatan. Ha? Apa yan, Manang Mercy? Kasla maikulkulang ka na yun. Ay, awan da ito'y, Almira. Ay na, amok nga da parikot mo. Iso akas ta tilangam. Iso nga ibagam ket din, no anya da ita parikot mo. Ay, sabali nga rodan ti madmadlaw ko iti asawak. Ha? Apay ka di? Kasla nagbaliw nga minan. Kasano ang nagbaliw? Agbisbisyo? Kasjay ka di? Ay, saan? Kasla sabali nga minan ti panakilangan na kanyak. Ay basta, sabali ti madlaw ko at talaga. Anya? Wen, Almira. Ala, bayamon. Bareng nagbidutak iti atap ko. Almira, aging gakali itakad dinak maayat, ha? Ay na, awan ti panawan ko iti dayt na, Chris. At dadagiti anak ko anas kan nga ipaayak iti atensyon ko. Ay, awan ti palikot iti dahil Almira. Ngaputa na kasaganak ang mga klon kalagiti anak mo. Chris, Wen Almira, ipatig ko na kita anak mo akas pudpud na aputot ko. ala, ikanak nga rod iti panawan ko. Tapno pagpanunutak dayta na bang. Wen Almira, ikan ka aging gatbigat. Umanemit siguro ti may sa alabi panang tiyang mo itileknam niya. Anya? Mangantan lakay, naluton ti masida. Abay, anya ka di linutom amasida bakit? Pinikpikan lakay. Naihima sa bakit? Amok ngamin nga iso ti pag-ayat mo. Iso nga ison at linuto. Ay na, sigurado. Aduman ang timakan ko. Kitwen agbusog ka. Tapno adamot ti pamigsam ngagtrabaho. Huna niya bakit? Tapno adda pamigsak. Kauray rabi agtrabaho ak. Anya? Isu mo bakit? Isulaang mati agas ti bambanog ko. Sabali man ang titaray day tapanunot mo lakay. Ala, mangantakit din. Awa na talaga pare. Islo at talaga ni bakit ko. Ha? Kaun mo't pare. Di na maitag ti kayat ko. Ay, yan yung laki din na ya pare. Day talat isang kaibagan pare. Sa anak nga rod ama kontento iti performance na pare. Awan ti thrill na.
Ay, no kasta, kaslapos tay. Unay kan pare. Dakas daytan nga bagbagam. Kinaawan respeto daytan, kan di baga umaw pare. Respeto mo pare. Ha? Diyan lang ta, makurangan ang arod iti performance na. Ay, yan nga laki din na ya. Noan niya ti kabailan na nga ipaay, ay kat isun a pare. Di ka agsapol, iti awan. Ay na, di nak maawatan pare. Di na mamawatan pare. Ay, unay magngaminan day ta performance. Ah! Habaw! Napintas gayam ti pamagin Almira ading ko. Nay, unay mo daytan apa nang kitam ni Almira. Kasla rumuwar pa yung dagita matam gapo iti kamumulagat mo. Kat isumat. Ay, anya. Nayta, nagalas mo tan na talangam amang buybuya iti panagnana. Uray la, agtilmo-tilmon ka pa'y. Sexy nga rod gayam na Almira ading ko. Ay namanong, di ka agsasaw iti kasta. Apay, kaya't mo ka di nga ipulong ka kini Manang Mercy, ah? Ay, saan ah? Di mo ipulpulong. Ang mga nukar-karo at di na simpain ti performance na. Performance na iti. Awan na rin ko, awan. Lipate mo. Di mong panunutan tinaibaga. Ay na, talaga na pintas si pamagi Almira. Kasla saan ka naganak iti lima? Kasta aya alipyo. Uy, Almira. Ay na, no asawa kang ata, sa anak among umaking ka. Anya, kat no napintas ti asawam. Ngam na may mayat ti pamagin, ngam ti asawak. Anya, Uy, Almira. Ay na, sexy ka talaga. Kasla awan lima nga anak mo kung ang araw. kaslasi ka, alipyo. Nagalas tinagan mo. Ngam nataer ka man. Anya? Wen, ngam saan nabali, tanagan laang mo tinagalaskan ka. Sa nabali tanataer ka. Ay na. Agyaman na Almira. No natairak para kang ka. Ngam apay ka di, aday tatisang kaibagam alipyo. Una Almira, gaputa. Agayatak kang ka. Anya, Hay nako, awan piman ti mabalin. Awan ti maalamidan no talaga kasta. Ha? Apay ka di, Chris? Hay, di na kahit na Almira. Anya? Un alis. Jak ambunan niya ti kayat na asawin itimbaga na. Apay, anya ka di kunana. Makita ka no nga milkit kasla kulang iti performance. Anya? When alis, dahil ti imbaga na kanyak. Ay, isumot na gayam nga agduduma ti ama dagiti anak na ah. Sa bali mat gayam ti sapsapulan na. Ay, unay mo tayo babae. Awan ti delikadesa na. Ha? Ay, maawata mon ati kahit ko asawan. Iso abay amon tayo nga Almira. Saan nga iso ti pagparikutam? Ay na, agyaman na Almira. Pinaragsaknak iti kastaunay. Uray siya alipyo. Sikat tinangipay itiragsak asapsapul. Ay na, bumakbakit ka na Almira. Nalaing kalatamay. Talaga Linaing ko tapno makontento ka alipyo. Ala Almira, sana bale, kanayunat to ti umay maturog dito balay mo. Ngam kasanon no maamon ti asawam. Ay na, ibirok ta. Oral daw, ti umay ko iso. Basta sigurado mo, amadanon ka dito balay mo. Alawan alipyo. Areglado. Taoray aldaw ti panagtrabaho na no iso.
gayam ato ti anak na. Numayat ti performance na. Maragsakan ka pare. Anya manan na ita performance nga ibagbagan pare. Ay na, ni Almira pare. San pa'y gaya man nagkupas ti kinalaing na. Uray manon ti taon na. Anya, no kasta adda ti limod a relasyon nyo iti dayjay nga Almira pare. Un pare, gamdi kag tagtagariya. Ha? Amangan nung maamuan ni bakit ko. Anya, Un pare, ilimot ta ti relasyon mi kin Almira. apay nga naramid mo ti kasta pare. Di ka kadim makonsensya. Ay na, basta pare. Naragsaka kiti relasyon mi kin Almira. Gaputa, ay ayatan mi ti tunggal maysa. Ay sos pare. Saanin na panagayat dayta pare. Kinaot dayta pare. Kinarsap. Anya? Ay na, tunggal makita ka manang Mercy. Kasla nagdag na kanayon ti lubong mo. Ay, jak amo no anya ti ibagak. Malidayanak lang aming gapo iti naamuak. Naamuam nga anya. Ay, ti asawak. Isuksukat nakgayam iti kaaruba. Huh? Wan, dayta tinaidanon kanya Almira. Asino kano akaaruba ngay manang Mercy? Jak pay amo, ngam numaamuak, agsaga na kanyak. Sabali akno siyak ti makaungat. Ha? Wan, di na nga taam mo nga delemlemeng ko ang Granada. Ha? Sa anak amabutang amang ipurwak kadakwadakin ni Alipio. Ha? Ngam apay ka no nga insukat na kangay ti asawam. Kat napintas ka mat. Ay, kurang ka no nga rod iti performance. Anya? Wan, Almira, nalaing ka no nga minday jay a babae. Mayat ti performance na. Oray laag tumbling da siguro Ay no, amok ti asawak. Arsab iti babae. Ha? Dangakit dimot ati babae anang tutop kan kwa na. Ay, una yan. No kasta. Jayla performance ko ti kayat ni Alipio kanya. Bayam ida. Bayam ngaag-enjoy da. Tadumteng to ti aldaw ang mapurwakan da iti Granada kabayatan ti performance da. Anya! Ay, naalipyo ang sinatan. Anya? Ay, apa nga saan ka kada kontento iti performance ko? Saan? Ngam, kas noon iti ungot ni bakit mo. Amo na nga adda babaim. Kat amon ti kunana. Anya timbaga na? Adda ka no ilam namang na Granada. Kat saan nga agduado amang ipurwak iti dayta Granada iti babaim. Numaamuan na no asino dayta. Ay na, di mo patpatsin dito babae Almira. Nasakit lang amin siguro tinakam na. Kaputa manon a Domingo ajak pinagan ano. Anya! Wen, kaputa si kalaang ti makaparagsak kanya. Iso asong ragtakitin iti silid mo. Nakaturog mo ito nagitanak mo. Ngam, Alipio. Amangan numadamata nga agen enjoy. Kat adang agpayso ti mang bomba kadata. Ay na, saan anala ka dalita? Kung kuna na lang dita. Mala, indakitin. Sumragtan iti silid mo. Sige, alawanan, Alipio. Hindi na kang ratiguyod. Sumral na kon. Ne, nakasangpot gaya mon ti lalaki ang nalaing ngam tabad. Ha? Uwan nga rod manang. Nabannog nga ta. Iso ang nakalagip nga agawid. Ay na, imbagamon manang. Nasubraan mat ati kinalaing na. Nagbabae lang nga rodon, iti pay mat 5 ti anak na.
Anya na ito pagtungtungtungan niyo. Jay am-amok nagbabae, ngem iti pa'y 5 ti anak na. Wan, sobrang nga ti kinalain na. Ha? Sa bagay, uray 5 ti anak na basta nalaing, kan mayat ti performance na. Anyan, nasubraan nga tati laing na Siyak ka diti pagtungtungtungan niyo. Inaklon mo ti bulok mo. Ha? Naimbag ta na awatam ti bagbagami Alipyo. Ngam sa bagay, maawatan ka, taday tamit ti birbirokam, jay uray laag tambli-tambling. Ha? Kati sumat, Alipyo. Iso abinabaim ni Almira nga uray ado ti anak na, tati napatagkan ka, kat jay performance na. Performance la unay, Alipyo. Performance! Ay na, Manong, nagalastumot kami nita nga aramid mo. Aramid ti awan manak nakam na tao. Nya lakit din aya. Anya. Sige! Manaumun dagita badong Alipyo. Tapumanaw kan dito'y balay. Anya. Papanawon na, Mercy. One! Nawayakan nga agawid ijay ayan ni Almira a babaim. Anag mayat unay ti performance na. Ha? Ulitek, Alipyo. Mayat ti performance na. Anya. One! Kat uray pa'y agkabalay kayon. Anusam apakanan dagijay 5 anak na. Ngem anusamon aguraan da ka dagito'y anak na. Kat anusamon ada kabila ti agnumar iti negosyo tayo. Sana bali, tanakasapul kamutin iti babae ang mayat ti performance na. Ha? Ulitak manen, Alipyo. Performance la unay. Performance! Mercy. Oo, apay. Anya nga min ayat ti kayat mo a performance, Alipyo. Ha? Jay ka di nalaing amang iwagwag iti kokomelon na, ha? Jay ka di on call, Alipyo, ha? Sige! Alang kit din dagita badong. Kat pumanaw kan dito balay. Pumanaw kan kurakmat, Alipyo. Ingkan na naman tinakamay mayat a performance ni Almira. Pare. Anya taramidag. Tulungan na kaman iti parigot ko. Ne, apay paray. Anya ka ti parikot mo? Di na akong kaya asawa, pare. Anya ka titinas ka nga ramidag. Ne, apay apagparikotam na ita paray. Kit no si ka mismo tinangibaga. Anak kasagana ka amang panaw kenkwana no makasara ka iti mayat ti performance na. Pare, hindi na ita. Ita, nakamiris ako. Ay. Oh, naike ngamin na ita performanceaya paray. Pare, jak kayat ang mapukaw ko ti pamilya. Kasama dagi dyan negosyo may. Dagi dyan sa nikwame. Ay na pare. Sana balay, tadamit ti Almira manalaing nga perform. Ang mga no adapay thrill na ako na, paray. Pare, di na magkumasumpatan ni tika kasta. Mariribo ka ng launay. Pare, agbaliw ka mo ngaminan. Paandarim na ita utang mo. Saan ngamin na performance ti pangibasaran iti panagayat ti agasawa. No mabalbalin, dayta ko ma ti pinakalas a faktor anasken nga ikonsidera iti panagasawa. Tapno agtali na iti kinaragsak ti nga pamilya pare. Makuntinto ka no anya ti kabailan ti asawa mo. Ay na Almira, anya aklase ti panagpampanunot adaken ka. Isugayam anak kalima ka iti anak. Saanin akaskas daw na ita ha. Adda ngamin nagiti babalo nga agayat ken ka. Namti ka di ada asawa na ti simbolotam. Chris. Ay na. No siyak siguro ti 5 ti anak na sa anak una anapili. Tinapateg. Kabailanda ko mga ipatig dagit anak mo. Anya lakit din aya. Ay na Almira, numaminsan,
Panunutin mo iti pamilya, ang mapyaktalan iti alamidem, San layang ati bukod mo apaglaksakan ti pampanunutem. Agyaman ka, tas anda ka pinulwakan iti glanada. Anya? Ibagpagamlaang data. Gaputad di ka inayat, Chris. Amangan mat no aging data. Kat agusto ka pailaang kanya. Ay, unay kanalmela, idi na ita, Nimbag nga ron ta, pinaaynak. Tano inasawa ka nga ta, ang mga nunalaos di babawik. Anya? Di mo ipagalop nga gayatak pekeng ka, Kalmila. Kaputa, umadanin ti panagkalay sa amin kini Alice. Ipamaysam kredit atensyon mo kanagit anak mo. Lispit pumitin aray tabagem. San abalit na nakalimakan? Anya? Ay naalmila agbalbaliw kan. Di ka mang dadahil iti pamilya. Panunutim ti ibu nga ti alamid mo nga dakes. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Kumaray, apay, anya ti mapaspasamak dito'y bariyo tayo. Apay, akas lang makikigtot ka, Marilagring. Anda ka ni madmadlaw mo asan anasayaan? Damdamaga nga rod ken ka, no anya ti mapaspasamak. Isu nga rod adamdamagakan ka, no anya ti madmadlaw mo amadi. Dagita. Oh, makita, Dagijay di mo di makita dagitan. Dagiti mo't nagdadakkel ababalay ti itudtudom. Wun, Mare, dagita ti dakdaka mata. Dagita nagdadakkel ababalay. Apay, pakasikuram dagiti nagdadakkel ababalay? Magsipatakdermeten iti dadakkel ababalay dagiti kaaruba tayo. Anya ti mapaspasamak, pinadakkelanan ti balay. Di ka pa'y lamot matarimaan mo. Sungrudan ka. Sige. Manay! Manay! Hay! Di na man disturbon. Si Kalagring. Tanay, madama tartarimaanak na ito tricycle ko. Idi pa'y lakalman at tartarimaanam day ta tricycle mo. Aging gaita, saan mo pa'y anatarimaan? Kita amadamak pa'y laeng apukpukpukan. Aguray ka, at dalamapan ko alaan. No saan kan tumadla makatulong kanya Kalagring? Panawan na klagan. Dayta, Ni, apay da ito'y lighter ngayaw awat mo kanyak. Sa anak mo't ngagsigsigarilyo sinja mon dayta at tricycle mo. Na- Awan mo'tlas serbina, kanayon ama perde. Sus, tila ibagbagamot. Kakaiso na pagbirbiro ka, puurakit din. Sus, panawan nakman lang dito'y. Taituloy ko ti agtarimaan. Ay, maneng, apay, di mo nadlaw tinadlaw ko. Anya man na dahi anadlaw mo. Pinadakkelan mo ten ti babalay dito'y bariyo tayo. Pinasikatan sa mo ten. Kat, at dagayang kwartada pagpaaramid da iti dakkel balay da, di iso ti aramidin da. Daytoy salaangan balay tayo ti basit. Saan la abasit? Kababasitan kunamkit de Anti Lusing! Ante! Oh, apay, lagray. Kunakun kat nga da ka di taunag ti balayaw. Ay, san kan nga umunag, ta siya kun ti rumwar. Awan pagtugawam di taunag ti balay may. Tapay ante, adda ka di isik-sikritom di taunag ti balayaw. Kuno madama ti renovation to'y balay. Ha? Ipa-renovate yun day to'y balayaw? Katuan kita man dagiti babalay dito'y kaaruba, nagdadakkelan da. Kayat mo asawan ante, makipinadakkel ka matan? Ay, katuan
Agi pauit mo nga may jay inauna nga anak ko ngagtrab-trabaho ijay Taiwan. Ay, imbag man tadakwar tayo apang padakkelyo iti balayo ante. Anya ti makunam lagraing. Ti kuna nga may jay anak ko. Aging ga third floor ti paaramid may. Ngam ti kunak mo, aging ga fifth floor. Anya! Ay sus, nagngatumatan ngay ante, no aging ga iti fifth floor. Ay ka siyempre ano gayam ti kwarta di anak ko. Ay na, kat kasanunton day tabalay mi, no aging ga iti fifth floor to'y balayo. Kaslanton akuton ti kabasit day tabalay mi akaaruba yo. Ay ka ti padakkel yo mga mina. Kasanungay ama ipadakkel mi day tabalay mi ante, kat aglaklako aklaeng met iti daing. Ay won, maangot ko day talakum adaing, di ta susuon mo alaba. Sag mamano ay aday ta. 150 ti may sa asupot, ante. Ay sus, nagnginamutan day ta 150. Special nga min day to adaing, ante. Nagngina, jakabala nagatangan. Nagapupay ngamin ijay abroad di lamas nga inda-inda. Ay, uray, naginalata. Kano jay asin nga inaramat na. Nagapo ijay Amerika, iso anang ina. Ay, 50 tagatangak day tadwa. Unay kamutan anti, awan pa'y jay puunan namut. Ayan kay sursuri jay sa balay, no di mo kayat nga ita di titawar kaw. Addakwar tayo apagpaarami ju iti aginggat fifth floor abalay. Awan igatang yaw iti daing alakok a 150 laang. Awan pa iti igatang ko iti lakom adaing, tawan pa'y kwartak ita. Agab-abroad nila kay kung amin. Agabrod nila kay mo, Mare? Tapno makapaaramid kami manmot iti nagdakkel abalay. Ay, da kami lang aruden at ibasit ti balay na. Kasla palasyo kat ti plano ming aramidin abalay, kumare. Nagdakkel mo no kasla palasyo. Imbagla nga ada pagkinamatan mi kinila kay ko no kas di nga agapa kami. Day tala ang tirasaon. Kita amandag iti karuba tayo. Nagdarakkel ti babalay da. Kababain ti basit ti balay na diti lugar tayo ita. Ay, awan naglakwak iti daing lakay. Ay, iso madlagayam anak kapanimid ka di talamisaan. Ni Auntie Lusing ang nakabakbak nang naglaing at tumawar. Agasaman, plano da kano ti agpaaramid iti dakkel abalay. In kakid di agluton, tada ginatang ko asidaan ken bagas. Ado tinapasadaak ita. Ay, lakay, agabrod kan. Na, agabro da sasawam. Una, tapno makapaaramid tamot iti dakkel abalay tayo. Ay sus, nagmayat ti biag dito'y Pilipinas. Gapula ang iti arapaap mo adakkel abalay, pagabrudan na kideng. Daytoy laangan balay tayo ti basit. Oray mampay no isunti kababasitan. Basta naragsaken, agpimpin na dagiti aggigyan. Hay, awan lang amin arapaap mo iti biag. Anya Ay, laki day. Bakit? Sumangpeten dagiti ubing manipod iskwilahan. Ala, ingka aglutom. Kat sigangay, anya ti aramidam. Inaktarimaanan da tricycle kao. Napirdi manan. Hay, makauman. Day talatan ti tartarimaanom nga inaldaw. Nalokay laang tay tornilyo na. Pairutak laang basay. Nagaro ti mga aramid ita balay daan ti lusingan niya. Ado nga min ti kwartada. Kasla ipapaapurada mo't nga aramidan. Wang nga rod, iso nga uray rabi agtrab-trabaho dalata.
Ay na, makapuyat mo't sika. Apay ang kapuyat. Kat mangmangag mi dagiti makina nga agan andar nga agpatpatnag. Kasi kayo akaruba daano kasta. Nagdakkel day ta ipapaaramid da abalay da niya. Wan nga rod. Kat ni Auntie Lusing lang matiag yan. Kunak ano agawid jay anak na ijay Taiwan kat agfurguden. Ay na, saan na kaya ti agawid? Kat apay ngay nga rod nagpaaramid da iti nagdakkel abalay. Kayat dalaang mat ati agpasikat. Kayat da, jay balay da ti kadakkelan. Kinadakkelan at talaga ti balay ti tungtungan ita. Ang sa anak mo manugot. Anya ti kayat mo asawan, Maray? Jay to balay may ti kadakkelan ang balay kumare. Ha? Makikumpetensya ka man. Kasta mingmingam analaing dito ipakpakitakan kaladawan. Ladawan mo ti dakkel a balay daytoy. Saan la basta balay dayta? Di mo madlaw aya. Palasyo man. Kasta ti ipaaramid tanto abalay numakapan ka ija abroad. Adda na dagos plano ma. Katuwa na. Itugot mo dayto ija abroad dahil sunto ti agbalin nga inspirasyon mo. Ay, dakkel unay dayta. Naglawa unay ti parangan na. Katuwan. Tapno bilib to amin dagiti karuba. Jak pa'y na interview, addan plano mga ipaaramid a balay. Balay aya di impakitakan ka. Katno palasyo. Ay, gayam, palasyaw. Manungay nga tati magastos ta dita a palasyaw. Naggapoy di Afrika da ito'y lakok adaing ante. Iso a medyo nangisit da. Ay makasit sida akot iti daeng. Nagngina mo nga ti lakom iti napalabas. Iso asanak agim matang nalakaitan ante. Kabailamon ti gumatang. Siyag mamanungay day tamay sa supot. 50 ti may sa supot. 10 adaing ti kargana. Ay punay kabutan. Oh, apay manin anagatras ka ante. Kabutang mo ka di day ta apresyo. Ay saus, nagnina unay. Unay kayo mutan. Nangina pa'y laang kan ka day ta agatan. Sigay, bayadak iti 50. Ngumduat itid mo Punay kamutan ante. Malmalpasan day to'y tangtangadak abalay mo nga aginggat 5th floor. Tawaran pa'y laang mato'y lako. Marilagreng. Umaya kon paray. Gulpyom ka din to'y lakok adaeng. Amam ka de, nakatayaban nila kay ko. Ay, kasta. Ay kat nasaya at amaray. Ay na, matungpalan ti arapaap ko api malasyo abalay. Sigurado day tan maray. Da kamin to ti kadakkelan ti balay dito baryo tayo. Da kami laptan ti kabasitan ti balay. Taawan mo't plano nila kay ko nga agabro. Ay gumatang ka nga ruden ay itilakok adaing maray. Awan pa'y atigatang ko itatani. Kataytayab nila kay ko. Kuna man no gumatang ka, ta inayaban na. Kaya't kulaang nga istoryaan kan ka, ti good news ko kumare. Diyan kaya't nagpukaw. Nasakitan ti karabukob ko amang ipukpukaw iti daing. Uray anya ti ibagak anaggapuan to'y daing alakok. Awan mutlat ta ti gumatang. Awan nga ta ti kwarta dagiti tattao. Kat magsipaaramid na mo't iti dadakkel abagbalay da. Hay! Sika magayam day ta si Mardeng. Anyagit ni bakit kano aya. Agungat ka manay. Ay na, nakigtuta nga raw. Mala, umay kan. Aglugan kan dito'y tricycle. Agisursurak pa'y kumaitilakok adaing. Umay ka nga ro, din tagisursurta.
Pag sursurta day ta tricycle mo akarag-karag. Tanay, nakakaasi ka mat amagmag na. Sapay nagpudo. Ay na, naasyan ka magkanyak for the first time, lakay. Ay nalakay, nagbiit na ibus dagiti lako kadaing. Kung nagtumatken ka, swerte na ito'y asawam. Mayat sang agpaiso, no pag-isursur talangan da ito'y tricycle, iti daing. Ay kit nayunan tila ko ta. Ay katuan na. Iso asaan ako napilitan na pag-abroadan bakit? Mayat matibiyag ta dito'y Pilipinas. Ag tinulong talaangan amang padakkel kadagiti anak ta. Apay nga, saan mutan nga agisursur-sur nila greng itilako na adaing. Saan nga gisur-sur-sur dito'y baryo tayo, anti. Tayo jay sa bali ti paglaklakwan na. Nay, apay nga Awan mo't kanong ngamin ti gumatang dito'y. Nagngina mo nga mintilako na. Isumot ti kunak. Kano pulos adinak pinatpatawaran. Ay kastaya. Kaaruban na ka, ngam di nakabay patawaran. Ay wun gayam. Apay dagita darat ken simintaw dita sangwanan ti balayaw. Ay kat, ipaaramid ni mutan na abalay mi ante. Ah, kasta. Kadakkelan to ti balay mi ante. Mas dakdakkel ngam to'y balay kaw. Mas dakdakkel kan mas nalaw-lawa. Ay na, kasla kayat ko ti agbabawi ang agpaaramid dito'y balay kaw. Apay nga agbabawi kayo. Kasanaw, may sakmut nga gigyan. Kanay nagdakkel. Jak makauli jay agdan. Agsakit to'y tumengkaw. Day takot ngamin tirigat na, ante. Kasanutang ay makalabas dito'y kalsada. Ket nasiraan meten iti darat, simento ken halublak day ta kalsada lakay. Wen nga rod. Sapay awan ni kumarim. Napan ka no nag-order ijay ili iti daduma pa'y agamit a pagpaaramid da iti pimmalasyo abalay da. Talaga gayam apatuluyan nan ti agpaaramid iti dakkel abalay. Saan mo nga apalan day ta kumarim? Tauray basit ti balay tayo. Lab na lab tamat ti maysa ken maysa. Ken naragsak tayo asang kapamilya. Wow! Wow manan! Ay, ado awaw! Dandanin malpas day ti pimmalasyo abalayo kumare. Agyaman na kamare. Di taado awaw mo. Ni, apay akasla nagsangsangit kamot. Madlaw ka di. Tanaglabaga mo dagita matam. Limtag pa yan. Ni, makasangsangit kan talaga mare. Sige, isangit mo laang. Taadaak dito'y amangan dingay kan ka. Sige man lagot. Ay, mare, di mo unay ipulbulong isangit mo. Tamangag na ilusing. Sigurado, adda ita di tadakkel abalay na. Nilakay ko kumare. Apay nilakay mo? Na ano ija abroad? Saan ka nun ama kaipawit iti kwarta? Apay ngay? Damot kaya man babae na siya abroad. Ay, na yan. Ang lalakit din. Sige, paray. Isangit mo lang. Ay, talaga ang makapasangit day ta na pasamak. Ala, sumardin ka nagsangit. Punaso mo day talwam. Tanin, adda ni antilusing di tarwar ti balay na. May samot na itabakat. Nagpaarami di tidakkel abalay na. Isulang matagyan. Wan nga rod. Kaasi nga umuli bumaba di tabalay na. Siyak,
Nagparami nak iti malapalasyo abalayang. Awanan nila kay ko na nagbiro ko niti sa bali. Ay na, talaga ang makapasangit, Maray. Lagraing, papanam, mapan kami aglako kin nila kay ko iti daing, ante. Ayo may nakman lakwan. Ah? Gumatang ka? O may nakman ikan, jay saan anap gad Sa nga gasot jay may sa asopot anti. Fixed price, awan tawar nan. Ay, nala, sige, bayadak. Iyag mo dito'y balay, tatulungan nakman nga umuli ijay agdan. Saan kan ama kauli ijay agdan nyo? Saan nga rudon? Sa pa'y pagbayad ko, kat adda ijay fifth floor. Day takit tirigat na itidakkel abalay anti. Anya lakit din aya. Wan nga raw, jakla nagpampanunot ide. Mala, umay kan, tatangdanan kay tisa nga gaso. Sanak at umawar itan, takasapulak titulong mo. Ay, anya lakit din abiyag daytoy. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.